Ah, gakere. Yewe. Umeze neza. Yewe. Eh? Yifashe gute none? Sha meze fresh. Yuyu uyu munsi turica ibintu ndakurahiye. Reka reka mpungu. Kandi wowe ubwawe urahazi uyu munsi ari. Reka ibi. Numizi muhungu. Ah, la, la, la. Bashe munsi tuza gufatira icupa kwana. Numunsi kwa Natasha. Ah, urabitoye. Kwa Natasha. Basha kandi sinahimeze kunywa icupa kwa Natasha umunsi ngira ngende. Urabona hajya hano umuntu. Akashareka. Ajye uhica wumva utekanye utuje. Eh. Umuhamumba no munda bimeze. Icupa urinywa rikumva rishyize ngaha mu nda. Yamburuzwa yanje. Niriye muhungu. Koresha umwanya n'ubu. Ahubwo wewe watevye watevye. Natevye. Eh. Duce ngaha kandi ngaha ngende niho Eh, hafi. aha niho hafi manika. Tugende tugende. Bana bigishoboka. Usipeti. Agaruke cyane ishengero nyiwe. Umviriza rero. Umviriza iki? Umviriza cyo. Nibiki no? Nibiki. Kituzanye ngahasi kintu. Ave shacu tugiye kwingiye kwi. Nivyo Wewe vyabo. Yusufu Imana yakuntumyeko. Yakuntumye kwibiki. Yakudutumyeko twebwe umukozi w'Imana Jeje, mugenzi wanje. Abakozi Ngo ni b'Imana. kwa Ni wihane, ni wihane. Abakozi b'Imana je bundi bamenyeye. Ihane. Ngo ni rwa rusako mwenda abizi ko ari rwa rusako. Eh nimutuva imbere. Twe nta mayeri ushaka. Tora! Ushaka kubabwira ubutumwa bwiza nta mayeri ushaka. Nivyo muko muravuga taragure tuzi muvuga Nta ngo mayeri nibiki. ushaka. Cyanyagura. Ibyaha urimwo ngo ni byinshi cyane. Kandi n'uwo mugenzi wawe mbona nawe nyene ni kinani ni nkawe. Nico gihe. Nico gihe. Ihane, ihane, ihane. Imana yarakaye. Ikinani jewe katereje. Yarakaye. Ah kebyo ntibiba. Imana yarakaye. Ihane, ihane. Sha. Wirirwa mu kaboregwe. Jewe yuko. Ubusambanyi uri mu kintu cose kikibi kibaho. Usambanye jewe. Nawe cyane twama. Ihane, ihane, ihane. Imana yavuze iba yavuze kandi Imana ntibesha. Nawe yagutumye. Yabidutumye mwihane Ikintu kihari. uwo Imana ubusambanyi ibiki. Ijambo ry'Imana riravuga ati uzogukubita ikofe ntaco abakozi b'Imana twihanganira byinshi Iki. twihanganira byinshi ntaco Nkumya ndakunguzo kumori kunda ari kumwa nyene. Rigaca ryongera rikavuga ati rica ryongera rikavuga ati ijambo ry'Imana ati Ngo ngwi. uwukubise mu musaya Iki. w'iburyo Iki. Kaja hiye ngo mukomera ngo utubwire ubutumwa ngo ngo iki Imana yakubwiye iki wewe Twigire mushinga. cyakwinywera. No, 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 no. Ngo Natasha. abakozi b'Imana ubona ko twihanganira byinshi Imana izobiduhembera niwihangane. ikintu kihari Mana harageze ko tujya hera hawe It is finished.